Gue ini kok sebel banget sama si Entong. Sekali-kali gue pengen bikin dia dapat malu. Supaya Pak Ustadz marah. Supaya dia dikeluarin dari pengajian. Hah? Aduh bos, jangan deh bos. Yeh, jangan bos. Apa bos kagak ingat pesannya Pak Ustadz? Yeh, kalau setiap perbuatan itu bakal kembali sama pelakunya. Nah, kayak si bos. Kalau si bos ngerjain si Entong lagi, pasti bos kena batunya. Diam lu, Ti. Setiap perbuatan baik ataupun buruk akan kembali kepada si pelakunya. Jadi contohnya gini, kalau kita berbuat kebaikan, insya Allah kita akan mendapatkan kebaikan itu di kemudian hari. Nah, begitu juga sebaliknya. Kalau kita berbuat satu keburukan, kita akan mendapatkan keburukan itu juga. Nah, paham lo? Tapi Pak Ustadz, tempo hari ayah kan pernah ngasih duit ke pengemis. Tapi sampai nih hari kok belum dibalas juga sih? Lo mah ngarepin balasan lulu. Begini, Mat. Balasan itu belum tentu kita dapat di dunia. Bisa-bisa nanti di akhirat kita akan mendapatkan kebaikan, kita akan dibalas sama Allah berupa surga. Nah, tapi kita harus ikhlas melakukan semua kebaikan yang kita lakukan. Paham? Paham. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz, mari masuk, Pak. Iya. Saya ada perlu sama Pak Sabar sebentar aja. Ustadz Somad. Pak Sabar. Ada apa ini? Assalamualaikum. Salam. Ini Pak Sabar, ada yang mau ayah ngomongin nih sama Pak Sabar sama Jamile, penting banget. Jamile? Lah ini Jamile. Ngomong aja lu sekarang. Ini Jamile, Pak Sabar. Iya, yang kemarin operasi plastik itu. Kenapa bingung lo? Enggak. Gini, Pak Sabar. Ayah mau pray dulu ngajinya nih, 3 hari aja. Emangnya kenapa Pak Ustadz? Apa Pak Ustadz udah bosan ngajar ayah ngaji? Oh, enggak. Selama hayat masih di kandung badan sih, ayah seneng-seneng aja ngajar Jamile ngaji. Cuma masalahnya gini, Jamile, pengajian ayah kan ada pesantren kilat nih. Jadi ayah mesti nemenin anak-anak selama 3 hari itu. Nah, lu denger sendiri kan Ustadz ngomong? Dia seneng ngajar lu ngaji, ya? Ya udah, Ustadz, nggak apa-apa, libur 3 hari, pre 3 hari. Biar aja Jamilah belajar sendiri, ya. Tapi ngomong-ngomong, bisa nggak dia bantuin lu ke musola sana, ngajar tadarusan? Dia bisa kok. Oh, boleh. Jangan. Ada Pak Salim di sana. Nggak usah repot-repot, Pak Sabar, ya. Ya udah. Assalamualaikum, Pak Sabar. Waalaikumsalam. Jamila. Gue ini kok sebel banget sama si Entong. Sekali-kali gue pengen bikin dia dapat malu. Supaya Pak Ustadz marah. Supaya dia dikeluarin dari pengajian. Hah? Aduh bos, jangan deh bos. Yeh, jangan bos. Apa bos kagak ingat pesannya Pak Ustadz? Yeh, kalau setiap perbuatan itu bakal kembali sama pelakunya. Nah, kayak si bos. Kalau si bos ngerjain si Entong lagi, pasti bos kena batunya. Diam lu, Ti. Belain Entong aja lu. Tahu nih, saudaranya bukan. Ngapain lo mikirin dia? Bego bakalan mikirin lo. Pokoknya kita mesti cari cara supaya bisa ngeluarin Entong dari pengajian. Ayo. Nah, tas-tasnya nih lo simpen aja dulu. Terus gue kasih tahu nih, buat ruangan yang laki sebelah kiri, yang perempuan ruangannya sebelah kanan. Nanti dibawa nih semua barang-barangnya ya. Sekarang kita sholat dulu. Terus lo kasih tahu tuh teman-teman santri lo yang lain ya. Gua ambil wudhu dulu ya. Mat, jam tangan siapa itu? Jam tangan gue dong. Bagus gak? Iya bagus. Cepet bos, ayo bos, cepet bos. Nanti ketahuan bos, cepetan. Ah, gila bos, cepetan dong ah. Masukin ke tas si Entong bos. Bagus ah. Ayo kita wudhu. Ayo, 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 ayo. Ayo, bos. Jam tangan siapa nih? Oh iya, ini kan jam tangannya Mamat. Kok ada di sini? Ah, tak kembali. Nih, Mat. Ini kan mie-nya Entong. Ada di sini. Mie Entong di sini. Jam Mama di situ. Cepetan, Ma. Ipe udah telat nih. Pakai muter-muter segala sih. Ye, siapa yang muter-muter lo, kata gue lagi fashion show. Emak sengaja lewat sini biar semua orang pada ngeliat kalau emak teladan yang perhatian sama anak, ya. Kagak kayak janda 3 bulan no. Punya anak kagak diperhatiin, dagang mulu. Anak dilepas kayak kambing hutan. Oh, Peh. Lu kan belum bawa bekal, Peh. Bakal jaga-jaga di sono, ya? Bagaimana kalau kita beli mie dulu? Oke? Patme. Beli mie 1. Yang hijau rasa capcay. Ini duitnya. Udah, kembaliannya lo ambil, ya. Gua mah kagak tengga sama orang susah. Kembaliannya kan cuma 50 perak, Pok. Beli permen atu aja kagak cukup nih. Peh, lu kudu inget ya. Di sono pan ada anak maling. Jadi lu harus jaga-jaga barang lu, jangan sampai hilang, ya. Peh. Ntar kan lu bawa mie-nya cuma atu. Nah, kalau lo kurang lo minta aja mentong. Entong aye bekelin mie sekardus. Ih, Peh. Ntar mah bawain pizza. Lu jangan makan mie, ya. Lu jangan kayak orang susah, kebanyakan makan mie ntar lu keremian. Nih gue balikin. Gin. Duit gue mana? Yang tadi. Jangan pura-pura lupa, cepetan. Nyok. Lu juga mau dibalikin. Duit 1000 mah kagak jadi daging. Udah telat. Masih jalan. Kan, Ma, Ipa udah telat. Masih jalannya lama banget. Masya Allah, dari tadi juga udah jalan cepet sampai ngesot. Udah cepet masuk. Bawa. Waduh. Bang Salim. Ada Nyai Ronggeng tuh. Waduh, kacau dah. Mana ya masih buru-buru lagi. Bawain mukena buat anak-anak perempuan sholat. Waduh, bagaimana ya? Gue kerjain loh. Pok. Numpang tanya, lihat Bang Salim kagak? Lu kenapa sih au-au sakit gigi? Ya udah sana. Tapi kok yang barusan bau-baunya bau bangkainya si Salim?